Felly pan mae pethau'n symud, mae rhaid meddwl am egni kinetic, momentum, grym mewngyrchol, heb anghofio tair rêl Sir Isaac Newton. Rêl 1 yw... O, Rhys. Wyt ti'n gallu esbonio hwn mewn ffordd llai boring? Well. Well. Wo, beth ti'n neud? Beth ar hifnio? Na, i angen hwnna ar gyfer arbrawf. Arbrawf? Pa arbrawf? Iawn, wel, ar bar raid, mae mwy o anodd i beth a hufen ia. Be? Pam? Gwyddoniaeth, Al. Gwyddoniaeth. Be ni angen i symud, Al? Sa'n gwybod? Coese? Egni, Al. Egni. A beth pwysig i gofio am egni yw bod ti fyny i'w greu neu i ddinistrio fe, dim ond newid o un math i math arall. Right. Ar ddechrau'r rollercoaster ti'n mynd lan yn dweud ti? Oed. A tra bod y cerbyd yn mynd lan, mae'n ennill mwy o egni potential. O, fel mae'r pawb yn gwybod. Mae beth bynnag sy'n mynd lan gyda'r potential i ddod nôl lawr. Yn gwmws. A tra mae yn dod lawr, mae'r cerbyd yn ennill mwy o egni kinetic. Egni kinetic yn syml yw'r egni o symud. So ti'n credu bod gwybod hwnna i gyd yn mynd i helpu ni fyta hufen ia mewn haws ar y reid? Na, dim really. Felly allan o ddeg, pa mor anodd hwnna i fyda? Oed. Oed? Ie. Yn fwy anodd na beth ni'n meddwl. Ar y raid yma, grym allgyrchol, neu centrifugal force, sy'n cadw ni yn ein seri. Aled, hwnna'n cheto. Yn flasus o. Wrth fynd row mewn cylch, mae'r grym yn ein gwthio mor bell o'r canol a phosib. Yn yr achos yma, mae'n cadw ni yn ein sed. Wow! O, mae'n gyd na ni disgwyl! Ie. Oh! Wow! Mas o ddeg, pa mor anodd oedd hynna? 3 mas o ddeg. Ond nawr bod ni wedi stopo, beth sy'n cadw ni yn y reid? Penol mawr ti. Mae llong môr ladron yn ymddwyn fel pendulum, yn symud fel swing o un ochr i'r ochr arall. Ar dop y raid, mae'n llawn egni potential, ac ar waelod y raid, mae'n llawn egni kinetic sy'n gwthio fel lan i'r ochr arall. Pam yn ni'n teimlo'n rili ysgafn ar y top de? Wel, mae'n anodd i gredu, ond pan ti'n ystod mewn set, mae'r set yn gwthio nôl yn dy erbyn di i gael ti mewn un lle. Felly ar dop y raid, pan mae'r set yn cwmpo i ffwrdd ac yn stopio gwthio yn dy erbyn di, am hanner eiliad, ti ddim yn pwyso dim byd. Welwgais bod y reid ar gau heddi achos mae fe'n edrych bach yn frawychus. Pa mor anodd oedd hwnna? 5 allan o 10. Ddim mor anodd y megaphobia, ond teimlo eitha wobbly nawr.